Rozdział czwarty, część druga. Muzyczne rytuały. Efektem realizacji założeń programowych koncertów od brzuszka do łóżka maluszka, obejmujących dobór repertuaru do zróżnicowanych aktywności dziecka oraz dobór instrumentów, jest przygotowanie dla Państwa pewnych propozycji muzycznych, które mogą być powtarzane w domach w ramach tzw. muzycznych rytuałów. Każdy rodzic ma dzisiaj dużą wiedzę i świadomość, jak ważne i konieczne jest wprowadzanie stałych pór i zasad do wszelkich czynności opiekuńczo-pielęgnacyjnych. Rytuały te zapewniają najmłodszym poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, zwiększając zrozumienie otaczającej ich rzeczywistości. Aby codzienne domowe rytuały były jeszcze bardziej przyjemne, zachęcamy Państwa do wykorzystania określonej muzyki, która mogłaby stanowić muzyczne tło dla karmienia, kąpania, uspokajania, wybudzania dziecka czy do zabawy. Dobór utworu lub gatunku muzycznego do konkretnych czynności stałby się z czasem dla dziecka formą zapowiedzi zbliżającej się aktywności. Proponujemy Państwu, aby podczas zabawy rozbrzmiewały takie utwory jak Pieśń o panu Tralalińskim Lutosławskiego, Piąty taniec węgierski Brahmsa, W grocie króla gór suity Peer Gynt Griega, Humoreska Dworzaka, Taniec dziewcząt z baletu Gajany Haczaturiana, Taniec pajaca Debussy'ego, Badineri Bacha, Bułka z masłem Mozarta, Nieście chwałę mocarze Gomułki. Podczas uspokajania rozbrzmiewały takie utwory jak Klauni Kabalewskiego, Duet kwiatów z opery Lakme Delibe, Łabędź z suity Karnawał zwierząt Sensansa, Aveverum Mozarta, Kanon Pachelbela, Walc kwiatów z suity baletowej Dziadek do orzechów Czajkowskiego, Andante z symfonii nr 94 G-dur z uderzeniem w kocioł Haydna, Wiosna, część druga Vivaldiego, Tourdillon Arbu. Podczas zasypiania rozbrzmiewały takie utwory jak Pieśń kotek Lutosławskiego, Pawana op. 50 Fore, Poranek z suity Peer Gynt Griega, Kołysanka Brahmsa, Stary zamek z suity Obrazki z wystawy Musorgskiego, Pieśń wieczorna Moniuszki, Pieśń Aa kotki 2 Różyckiego, Fantazje na skrzypce solo Telemana, Aria na strunie G Bacha i Fata la parte Enciny.